a sunparnak lang chin lengmang ko seh. Tuchun cu aa voi ruknak ah kan phan i zan in cawn ni hnih zan, cawn ni thum zan, nili zan, voi thum si chun in khan ni thum chun, nizan ah nili ni chun sin hin ni nga ni chun voi thum aa cang i a voi ruknak ah aa cang. I a voi ruknak i tutan nan sinah tette khan ka duhmi cu Kawl holh le Mirang holh le Lai holh khi kan hman ṭheo i kan Lai holh ah khin kan kan lungchung lei nih a theih ko nain a biafang khi kan hman tuk lo caah kan i harh ngaimi biafang tampi um. I kan rak hmet lio khi cu kan pale nan chim ṭheo i kei kha hriangpi ka si i hriangpi holh khi vawlei cungah khin khoika ram hmanh a um lo. Khuakhat lawnglawng nih kan holh. Cucu Hnaring holh zong aa tel, Leikang holh zong aa tel, Fanṭhen holh zong aa tel, Mara holh zong aa tel, Ngaiphai holh zong aa tel i a aw kha a komh dih khawh. Curuangah kan khuami nih zei ti, Hriangpi holh tluk a tlingmi hi vawleicung holh dang um lai lo an ti ve anmah tein. Hriangpi holh a tling bik an ti ve. Cucu ka van ruah tikah a si ngaimi lo. Asinain khakha kan khua ah khan kan tonmi a tlawm tuk tikah min sakmi a tlawm tuk caah a tling tukmi a lo. Tling tukmi a lo. Khanu khan Mara lei Bible ca uk a relmi thlarau lei pa tampi ka vun ton hna i Mara lei kan pa le pon Mara holh tluk a tlingmi hi vawlei cung ah hman lai lo an ti hoi. Vancung hmanh ah Mara holh an hman lai an ti Mara pawl nih khan. Cucu ka rak zum bak ve. Zeitiah Mara holh thla an cam i a thawt ning khi thawt ning khi a bei pa an ti bak ahcun Bawipa cu aa hlok lai ti bantuk pungsan khi mu aw an ruah cang. Cucu aw ka ti sinain Mara holh ah ka vun zoh ṭhan tikah khin kan tonmi rak tlawm tuk caah khan kan biafang kha kan tonmi tiang lawng a pemh khawh ve kan ton lomi kha a um ve ti lo um hoi ti lo. Cu ah Hakha holh hi cu ka rak thiam nain a tling tiah hum in rak ka ti bal lo i Hakha holh cu ka rak a tling tiah ka rak ruat lo. A hnu ah Mizo ka ton hoi hna Mizo nih Mizo holh cu vancung hmanh ah an hman lai ti si hoi. Lal Isua Krista ti si mu. Jesuh hmanh kha mu Isua an ti cu mu. Pa an tuah piak i Isua an ti mu. Jesuh hmanh kha aa theh piak hau. I theh piak lo ding ti si mu. Isui ti lo mu. Isua. Thlan van cam i Aizawl te thlan cam mi a thawt khawh ning khi a mak tuk. An hla le thaw an thlacam le thaw kha kha Mizo holh hi cu vawlei cungah thaw bik lai ti an ti bu hei. Kha zong kha ka rak ruat thiam lo i a si lai dah ka rak zum sawsawh. Cu hnu ahcun atu hi Hakha holh hi Baibal ca vun leh dih ve i Baibal ca kha kan pa David Van Bik nih vun leh dih hnu ah Baibal chungah khan Mirang holh a lehmi kha biafang kha Lai holh ah biafang kha ṭha tein a vun buan a vun buan i tu Lai holh biafang tampi ra i tu hi Lai holh hmanh ah hin tu hi Hakha holh hmanh ah hin mu Lai holh hmanh ah hin vancung pennak hi Falam holh a um lo. Falam holh a um lo. Hakha holh tu a rak um. I Hakha holh vancung pennak timi kha Sabbath kan nu le pa le pawl nih kan rak hman hmasa tikah kan nih Baptist hna cu vancung pennak Sabbath pawl hmanmi khi hell a tla dingmi tiah kan ruah hoi. Zei ah kan rak rel lo. Bible chung ah vancung pennak ti khi Hakha holh a rak um hoi. Atu cu kum 40 evangelist pawl an vun kalpi ciammam i 1972 hrawng khan evangelist nih Hakha holh in thawngtha an kalpi cu kum 40 a vun lonh khan cun atu cu 40 lonh hnu kum hra phan cang. 50 le vun phan khan cun atu Hakha holh hi a thaw cuahmah. Atu cu hla an phuahmi zong a thaw, thla kan cammi zong a thaw, Bible ca kan rel zong a thaw i cucu vancung hmanh ah Hakha holh an hman lai ti tiang in minung tampi cu a vun phan ve te lai a rauh hlan ah mu. A hnu ah tu ka vun pemh ti si ti si ahcun revival a tlun hnu ah hin biafang hi a thaw ti rak si. Khakha kan rak thei ti lo. I cucu a si ah Mara holh ti la thaw ka vun doi Mara holh kha 1900 kum ruk ah khin Mara ram i evangelist a rami khi revival in a rami si khan i khan Saikor timi Tlosai timi ah khin ṭhanghnak kha phanpi i kum khat ah September thla khi ani cu ṭhanghnak thla an ti. Zu dingmi zong kuak zungmi zong September thla chung kha zuk lo si. Kum khat ah thla khat zuk lo. Cun ah September dih hnu khan kuak zong zuk ṭhan, tikawl zong hmom ṭhan. Mah nun kelte kal ṭhan i September a phanh paohpaoh ah khan ṭhanghnak thla an ti. Cucu zuk lo an. Khan nih khan Mara holh kha a cawisan ko cu. Thla 12 ah thla khat te mu nawl an ngaihmi nih khan a cawisan bak ko. Cun Mizoram zong kha ṭhanghnak thongkhat zuk ah kum ruk ṭhanghnak a voi ruknak ṭhanghnak kha Mizoram ah phan i Mizoram cu zarhpi ni timi khi biakinn te hna cu chim lo a vei biakinn cu an hun dah mu dawr vialte khar tiang an rak kalmi te nih khin a cawisan ko cu cawisan kha a cawisannak pawl kha holh kha dusa te mipi kha kan rak hman tuk tikah kan i ziak tuk cang i a thaw tuk i vancung hmanh ah hman lai ti tiang kha rak si. Cun cun thongkhat zakua 92 ah Bawipa na ka zaangfah i Philippines ka va phan i Korea pawl kan van i kom le Korea pawl nih khan zei an ti Bawipa Jesuh man Korea a ṭum lai ti si hoi cang. Mizoram a ṭum cu an timh ti lo ni cu Mizoram cu an tim ti nem lo. Bawipa Jesuh hi Korea holh a hman lai i Korea a ṭum lai ti bak sang. Zeiruangah Korea kha kum zakhat ṭhangnak an rak ngei. Thongkhat zakua kum ruk in ṭhangnak an rak ngei cang. Kan nih bel sianginn kai kha cu Korea ṭhangnak kha kum 90 phan cang. Kum 50 phanh tikah nazi 24 din lo thlacammi khi Korea khin nazi 24 din lo thlacammi khi kum 28 kum 30 an phan dih cang. Phan dih cang. Tlangbo ah thlacammi zong khi din lo in 24 an cam cang. Thlacamnak tlang te hna nazi 24 an cam cang. Biakinn te nazi 20 cam. Kha nazi 24 cammi bu kha an tam tuk cang i thlacamnak tlang kha tam tuk cang i thongkhat zakua 94 Korea kan va phanh ah khin cun thlacamnak tlang khi 700 phan cang. 700 phan cang. Ni 40 rawl ul a thimi khi thonghran phan cang cu. Thonghran phan. A nungmi cu cazin an tuak ti lo. A nungmi cazin khan cun chim ti lo. A thimi cazin lawng thonghra phan cang. Thonghra phan. Cutikah kha thlacamnak tlang thlacam mi pawl zei an ti Bawipa Jesuh hi hi tlang ah hin a ṭum lai an ti anmah an camnak cio khan ṭum tak lu cang kha le pa nih keimah tang ah ṭum lai kha le keimah tlang ah ṭum lai kha le keimah tlang ah ṭum lai Bawipa Jesuh a ṭum an kha tlang ah ṭum lai holh vialte zong Korea holh hman hman lai ti dang khat kha kha extremist tiah mirang holh an ti extremist timi cu anmah i thluachuah an conak kha hmun dang ah um ti lai lo tiah an ruah sual caah khan kanmah sinah phan lai tiah an ruahnak si kha kha ruahnak bi si loin a fek tuk in an hmuhmi kha an thleng kho lo midang kha an hmuhpiak kho ti lo khakha tu lio ah kha pawl nih khan ram an kauh tikah Bawipa thawngṭha bia an kauh tikah khan doctrine tete chuak i cucu hlan lio kum zali lio i doctrine rak chuakmi cu John Calvin nih khan Bible ca hi a rel lengmang i din lo na rel John Calvin nih khan din lo na rel i Bible ca rel lo na um ahcun a um kho ti lo. Curuangah zan imi khi nazi pali lawng it ti si. Pali cung it ti lo John Calvin kha. Zan 12 ah ihsin pali ah tho cang. A it ti lo. Zan khat nazi pali lawng it i culio ah sibawi pawl nih khan zan na ih lo sin na thi lai an ti. Ani nih zei ti? Bible carel loin ihnak cha cun ti Bible carel i thi ka duh deuh ti si cang. Cucu zan khat ah nazi pali lawng i John Calvin kha Bawipa nawl a vun ngai ciammam i zei ti John Calvin khan Bible ca hi ti anih nih cun a zeidah a zici bik dah nan ka hal a si ahcun ti Bible ca Genesis a ngan pakhat a hme pakhat in Biathlam a ngan 22 a hme 21 tiang khi biafang pakhat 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 hi a zici tuk dih amah ca cun aman ah khat dih ti keimah ka ca cun Bible chung biafang vialte aman ah khat dih a zici dih a zici lo mim lo a ti cang cu tuk tiang khan cu nih cun zei tuah a nun kha a remh tuk cang i kha chuan ka nun remh tuk cang ca khan Switzerland pi thluachuah pek cang Switzerland pi cu tu hi kum 4 thluachuah an co kum 4 thluachuah an co atu lio ah a ngaitu hi kan pa le mah vial nan ngaih bantuk khan online rak ngaimi tampi vawlei cungah Laimi an um caah kha holh holhmi cathiam tampi an rak ngai caah mu khakha The Ten Myths of Switzerland timi cauk um. The Ten Myths of Switzerland timi cu Switzerland thluachuah a conak hi zeiruang dah a co timi kha mipi nih an sawhmi pahra um. Curuangah, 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 curuangah te pahra an sawh. Khakha kei cu ka rel cang, bamana ka zaangfah i. The Ten Myths of Switzerland timi an relmi pahra khan John Calvin aa tel lo. Zwingli aa tel lo. Baibal ca relmi hna an i tel lo. Ban a ṭha tuk caah ti bantuk pawl. Miphun thleidannak neih lo caah ti bantuk pawl. Vawleicung ban vial ramkip ban vialte kha an cohlan piak caah ti bantuk pawl. Switzerland ah miphun thleidannak a tlawm bik ti bantuk pawl. Ralkap a um lo, misual a um lo ti bantuk pawl pahra. An ṭial. John Calvin aa tel lo. Curuangah a ṭialtu nih zei nih myth a ti. Myth timi cu zei a si? A hram taktak an tlai kho lo i a theitlai in an dawi sawmi Laiholh in cun tuanbia, Switzerland tuanbia, Switzerland a ṭhancho biknak le thluachuah cawh biknak tuanbia a hram pahra tiah a ṭial i cu pahra cu a ṭial i cucu amah zong nih khan hi a hram si lo a ti ve ko. Hram si lo. Vawlei mi nih an hmuh ning a ti. A hram taktak kha aa thup. Hram taktak aa thup. Cu a hram taktak aa thupmi cu John Calvin te hna Bible caan relmi kha rak si cu aa thup bak. I zei ti John Calvin nih Bible ca rel lo um bak um kho lo. Cule thil hi a hmuh cangmi hi thluachuah pek lo um kho lo. Kan i Laitlang lei cu kan hmuhmi pakhat hmanh thluachuah kan pe manh lo cu kan thi tiang. Anu chu e pa zang e uico pa e ti rumro in chon i tlak kan tong i Rangoon te hna cu bus ka khi an i citmi khi sapea pawl khi nga lu ma me lu khui ma kong ti kong su zingkan khati khan an au zan te tiang an au i cucu thluachuah an pek man pakhat hmanh lo. Bawipa nih le nan ka in a chuakmi kha keimah nih nan chuah ning ding kan pek hna lai ti fawn. Boda nih le zei ti wasi kan ṭih nung tuk ya ti na kaan chuakmi vialte nangmah na co lai ti si. Na kaan na chimmi vialte khi nangmah na leiba na cham lai ti si kha wasi kan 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 i a cu mu ဝတ်ကြွေးကိုဆက်ရမယ်တဲ့မိမိရဲ့ဝတ်ကြွေးကိုကိုယ်တိုင်ဆက်ရမယ်ကာယကံဝတ်ကြွေးဆက်ရမယ်ဝစီကံဝတ်ကြွေးဆက်ရမယ်မနောကံဝတ်ကြွေးဆက်ရမယ်ဘုရားလည်းဒီနကာချင်မီ vialte နမနလျမ်လိုက်တစီကျွန်တော်နလုံထင်းတော်မီ vialte နလျမ်လိုက်တစီနတွဆနော vialte နလျမ်ဒီလိုက်တစီဆက်လိုက်ခရိဖန်ပူပါဆက်ဆက်နကန်တီမူကန်မချုံငါစီလွန်ကန်ပူပါကန်ပူပူပါကန်ပူကန်မခါကန်ပူဒူလောပူပါဆက်ဆက်နာဒီပူပါရောကန်ပူကန်မခါကန်ကန်ကန်ကန်တယ်ဒီလို responsibility ကန်လာဒူလောဗုဒ္ဓနေချင်နင်မဘက်ဒီစကောနင်မဘက်ချချဒီဆူဆောင်နေတဲ့တီနတူမီနဇွန်လိုက်တီကော Mi kha bia va ceih hlah, na ceih ning tein ceih na si lai ti. Kan va ceih ning te khan ceih kan si lai. Kan va ceih mi kha kan thinlung nih va ceih ahcun kan thinlung a ceih ning tein ceih kan si ve lai i kan ka nih va ceih ahcun kan ceih ning ceih si ve lai i kan tuahsernak va ceih ahcun kan ceih ning ceih kan si ve lai ti. Kan va ceih mi vialte aa tluk bak in kanmah cungah phan lai. A hlei kan liam lai lo. Hlei kan liam lai lo. Switzerland cu John Calvin kha thongkhat AD 1560 in kum 52 a nung i 52 chung kha Baibal ca rel le rampi kha thluachuah pek. A kum cu kum 52 lawng lawng te zan a ih me tlawm tuk caah chan sau lo. 52. 52 a kan thi tak. Atu cu Switzerland kha khatin Switzerland thluachuah pek John Calvin thluachuah pek caah mu Zwingli nih thluachuah pek caah Switzerland thluachuah pektu hnawng pawl hi Zwingli te John Calvin te khan si an pek caah zeidah rak cang. Anmah Bawipa an rak duh tukmi kha a zultu hna nih khan anmah tluk in Baibal ca an rel ti lo. A zultu hna nih anmah tluk Baibal ca an rel ti lo, anmah tluk in thluachuah an pe ti lo, anmah tluk in an vun pem ve lo tikah anmah kha Kawl holh a tu khu de kan ti. A tu khu timi cu anmah pungsan in an um ve. Pungsan um ve timi cu lenglei cu a ngah tuk cu mu, ngah tuk cu. Kanmah Laitlang hmanh ah khan pungsan um cu a foi te cu mu. Kanmah kan hmet lio ah hin khuahrang kan upa hi mu zipeng zehu pungsan in a um i Zipeng zehu cu Laitlang zipeng zehu cu luchin aa chin, kho aa hruk, bawngbi aa hruk in tin a kal ti si. Khuahrang kan upa cu tangkua sung i a ong kho ti lo. Zipeng zehu luchin aa chin, zipeng zehu angki aa hruk, zipeng zehu bawngbi aa hruk, khuahrang ah a vak tak zehu bak si ko ti. Zehu bak si ko ti. Zehu he zeihmanh aa dang lo. Asinain zehu ṭhut ah ṭhu kho lo ti si. Zipeng cu si bal lo. Khua um ko. Khua um ko. Khua um ko. A hnu ah Lautu peng vialte kha minthang Zahu Lopa tiah min an pek. Zahu Lopa ti si, Zahu tiah an ti lo, Zahu Lopa ti si. Cucu lo zong kal a duh lo. Lo kal lo kha angki kha lo ka kal thlen chuak lai tiah ti lo kal duh bak lo. Khuahrang khua chungah khan a vak lengmang ko ti Zahu bantukin zung zong ngei lo. Lahkhah zong ei lo, vak lengmang ko ti si. Cun Zahu Lopa ti cu bantuk khan Calvin lo pawl khan tam tuk cang. Calvin tluk in Bible ca an rel lo, Calvin bantuk in lungput an nei lo, Calvin thluachuah an pe lo nain Calvin hmunhma lak khan duh tuk tikah kha pawl nih khan Calvinism an ti Presbyterian kha an rak dirpi. Ni nih Presbyterian timi cu Bawipa nih a rak sermi si lo. Calvin a duh tuk pawl nih khan bu ah an dirhmi si. Cu pei bu lungput a ngeimi pawl hi thleidannak ngan bik an phorh. An thaba tuk. Thaba. Bu cu Bawipa sermi si lo. Hruaitu pa kha an copy ruangah rak cangmi. Zahu bantuk ti bantuk khan Calvin bantuk pawl nih khan an kalpimi si cu. Calvin kal ning an kal ti lo i Calvin kal ni kha an copy a lenglei in wasung kan ti mu form kan ti a lenglei in khan an dir caah a chunglei ṭhawnnak kha tla thluahmah cang. I Calvinism timi cu Calvin i dirpimi ti ko si lo. Calvin a chimmi cu na nun in zumhtlak si. Zumhtlak si nun kha Calvin i dirpi. Mirang holh ahcun the impact of trustworthiness ti si. Minung zumhtlak sinak cu ti tuahsernak in si loin lungput in aa thok. A thoknak kha mu tuahsernak a thok lo. Lungput in a thok. The impact of trustworthiness timi cu ti lungput in aa thokmi zumhtlak sinak cu ti hmual a ngeih ning hi a karh in a karh tin a hmual ngeih ning khi ti khi ti khi lung in va cheh law lung na cheh tikah bung te va tlak ah khin ti khi line kan ti mu wave kan ti khi vung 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 te a kau thluahmah lai a kau thluahmah lai lung a tlak ka te i line wave a dirmi khi a sang nawn ten vung ti lai a hnu ah a niam deuh lai vung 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 a ti lai a donghnak lei khi cun a niam tuk cang lai kha hnu ah a tlau te lai impact a tlau te lai kha impact a tlaumi kha a thawnnak a donghnak tiang ti si. Culawng na nun na lungput ṭhawnnak kha ti vung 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 tiah ko lai i ti a donghnak phan lengmang ko lai. Khakha na influence ti si. Na lungput ṭhawnnak nih ram a lak khawhmi ram a lak khawhmi. Calvin lungput ṭhawnnak nih Switzerland rampi kha ram a lak. Cu hnu ah Switzerland ram khan Uzopa he lak kho ti lo American ah va lak. Atu cu Presbyterian cu Uzopa khan a karh kho lo. Zeicahtiah Calvin le Luther kha ṭhikhat an rak si. Calvin lungput nih khan Germany le Denmark te hna lak, Europe lampi kha Scandinavian kha lak ve. Lak ve. E, mah Luther lungput le Calvin lungput kha rak i khat hoi lo. Luther cu RCM bak kha doh. Doh. RCM kha vancung pennak a chimmi kha Thiang Thlarau ṭhawnnak a tel lo caah khan a ṭhawng ti lo. A ṭhawn lo tikah Luther nih khan Thiang Thlarau ṭhawnnak a tel caah ṭhawng lo ti khan si loin an hrin ṭhan lo caah tiah ti hrin ṭhannak kha a kalpi. Hrin ṭhannak kalpi tikah cun kha Calvin RCM pawl kalpi nih vancung pennak kha Luther nih cun vancung pennak kha Thiang Thlarau ṭhawnnak tel lo an kalpimi kha minung nih a uk cang caah Thiang Thlarau ṭhawnnak kalpi dingmi kha a kalpi nain anih kha hrin ṭhan ding men a bunh. Khamhnak co ding men a bunh. Cun khamhnak co tiang kha Luther nih a kalpi nain pennak lei kha lut ṭhan kho ti lo. Ngaihthiamnak lei kha a tim ti lo. Luther nun chung vialte kha a siam a ngaihthiam ti lo. Ngaihthiam ti lo. Calvin cu kha lungfahnak kha ngei loin Bible ca rel tikah khan anih kha Switzerland pi kha hmual a ngeihpi cang. Curuangah Calvin zultu pawl nih khan Presbyterian an dirpi. Luther zultu pawl nih khan Lutheran an dirpi. Cu hnu ah a vun um ṭhan i Anglican dirpitu rak um hoi. England ram i Bible ca rak lettu hna kha atu hi Bible ca hi Mirang holh lettu hi England pawl an si. Thongkhat zaruk hlei khat an rak let. Thongkhat zaruk le Mirang ca an leh kha Mirang ca an lehmi kha cu mi vialte rel khawh si cang. An rak leh hlan ahcun Roman Catholic timi kan pale RCM Rome Khrihfabu nih cun Bible ca hi siangbawi lawnglawng nih rel i mipi kha an relter lo, an rel huam lai lo tiah an ti. Mipi cu rian an ṭuan caah lo an thlawh caah pawcawmnak an kawl caah an rel huam lai lo i siangbawi nih zung khan kan rel piak hna lai i kanmah nih kan zohkhenh hna siangbawi nih an rel piak hna. Mipi kha an rel hnuah mipi a relmi kha an duh lo i an hrem hna, an thah hna. Cutikah England nih khan thongkhat zaruk 11 ah Bible bak kha Mirang holh a vun leh tikah cun Mirang siangpahrang pa nih leh Mirang siangpahrang thluachuah co man cang. Thongkhat zaruk kum 11 ah Mirang siangpahrang thluachuah vun co cem Philip kha thluachuah vun co cem mi Anglican bu a chuak. Bu a dir. Cucu Anglican Mirang England bu mu. Cule Calvinist timi cu Switzerland in a thawk. Atu cu American ah le Korea le Aizawl ah khin Presbyterian thawng bik. Zeiruangah nun in Kalpi kha John Calvin kha an zuan hnawh caah an ṭhawng taktak. Cu hnu ah 1645 le kum nga hrawng ah khin Baptist timi kha pakhat lawng na hruai loin hawikom tampi an rak i kom i ah hiti hruaitu pa zulh hi cu a fawi lo. Cu ruangah mi vialte kan ruahnak kan chuah lai i kan i theithiam lai timi kha Baptist an rak chuah. Baptist cu hruaitu pakhat hruai si loin mi vial hruaitu pathum pali kha an i kom an i kom an vun tuah lengmang kha Baptist rak chuak. Baptist cu hruaitu tampi an cohlan caah nihin ni ahcun liberal tiah min an bunh cang. Hruaitu tampi kha cheukhat an duh lo. Khati khan rai a hnu ahcun 1700 a vun phanh tikah England ram i Anglican ram i ummi Anglican pa kha John Wesley kha hrinṭhannak a vun co ciam i thawngṭha vun chim ciammam i rangcung a ṭhutnak hmun ah Bible ca voi tam tuk rel ti si. Khual a tlawn ah hin rangcung ah a ṭhu i lampi khi zoh loin Bible ca rel ti si. John Wesley cu. Cu lio cun motor um lo rang chan si mu 1700 lio ah. Zei an ti John Wesley cu ti khual a tlawn ah hin ti a rang hi a fim tuk. A rang hi fim tuk i rang cung a kai cang kan Bible ca ka Bible ca a rang nih khan a kalnak ding kha kalpi lengmang ti si. Voi khat cu Bible ca rel i thawngṭha chim le khual a va tlong i a kalnak rang a kal i rang kha kal i a fim tuk i a va kal i a rel a rel a thawt tuk cang a rang kha a tha ma tuk a kir ti si. Kha a kirmi kha thei ti lo. A ki a rel lengmang inn a va phan tikah a zoh cu amah inn pi a phan ti si. A rang nih kirpi ti si. Cucu Calvin nih John Wesley nih ti, "Oh, maw ka rang na fim tuk ee. Na fim tuk ee. Thawngṭha ka chimnak ding hmun ah mu a kalmi Thiang Thlarau nih an hruai inn ah na kir i Bible ca ka rel i inn ka phan ka din na tuan thai ka tho ṭhan lai ti a rang te kha ngaihthiam thai nga tho ṭhan ko. Kan nih Laimi cu siselaw fung kan tuk lai cu rang chia rang hru mu aho sin rak ka cawk a ngeitu pa lungthin a phur Falam rang si ko lai ti bantuk mu Thantlang rang si ko lai kan nih cu rang ngeitu tiang khin ko a si a thahri kan phawh cu a zit in ka zit ding timi khi mu a zit in kan zit cu hram phong kan i tim cu a ngeitu pa kha kan kawmi si ko lai ti bantuk mu Ani cu a rang kha ṭha te a chawn i thaizing ah a thawh ṭhan ko ti si. I cu John Wesley kha rang cung Bible ca rel i a vun kal tikah thluachuah co tu atu cu Methodist an ti. Methodist timi cu sullam cu Wesley he a seng lo. Method timi cu sikan, this timi cu sikan zultu bu kha Jesuh a tel ti lo cu. A thawktu pa cu Bawipa a duh tuk i Bible rel tuk i a nungmi sinain a hnulei a zultu hna nih khan a thawktu pa Jesuh duhmi Jesuh zuan hnawh ti lo in sikan an zuan hnawh i sikan zultu bu Methodist. Cun bu vialte hi Jesuh an zuan hnawh lo hruaitu pawl le dirhmun kha an zuan hnawh i an tlai kho ti lo. Tlai kho ti lo. Kha tikah tu cu Switzerland lampi kum 400 thluachuah an coter. Nikum ah Switzerland ah ka va kal i Switzerland pi thluachuah comi hna cauk ah thenmit timi pahra cu si loin cauk si loin zuk ka va zoh i zuk ah cun Calvin te zuk pawl kha ka va hmuh i Geneva bak ah khin mipi hmai ah khin an tar. Ka va zoh Calvin te pawl Zwingli te pawl a rak thawktu hna i Bawipa an rak duh ning le thla an rak cam ning le mi an rak dawt ning pawl kha an tarmi kha va kal kan kan ka thla ve kan ka thla ve kan ka thla ve. Kei cu anmah kha siloin anmah an pemmi nun te kha ka kawl. Calvin hnu zulh kaa timmi si lo. Jesuh hnu zulh kaa tim. Wesley hnu zulh zong kaa tim lo, Jesuh hnu zulh kaa tim. Thawktu hna vialte hnu zulh kaa tim. An pemmi nun te kha, an pemnak zawn te kha ka uar tuk. Ka uar tuk. Ka uar tuk. Cucu The impact of trustworthiness timi cu kha pemhnak zawn te nih khan nun a remh tuk. Minung nih kan remh lo. Atu zong hi kei hi tu hi kalnak ah hin minung nun remh ah kaa thawh lo. Minung aho nun hman remh ah kaa thawk lo. Ka pemhnak zawn te kha tete khan. Kha ka pemhnak zawn tete khan mi kha a rak tong ve mi hna nih cun cite duh in an duh ve. Keimah kha si loin ka tonnak zawn te khan duh tuk ve. An duh tuk ve. Zei he dah law Laitlang lei ah sia khal sia khal a hmangmi nan theih lai mu. Sia khi nan va khal tikah mu cite kha nan zalte khum law va kal u law sia dawi hau lo. Hei ti u law a ra colh ko. Sia a ra i cule a lei te khan phik kan va tu i a ti hnu cun pe ti hlah inn ah tlung ko. An zulh hna lai inn tiang zulh ko hna lai. Na pek lo zong an zulh ko lai. Ni chung le khum zong an zulh ko lai. Khakha cite na pek caah si lo a umnak hmun a theih caah. Kha cite pek le umnak hmun theih hman kha minung cu kan thleidan kho lo cu mu. Zala na khum lai nan tlung lai an tlung lai inn an ko lai. Kan nih kan hmet lio cu cite pun ti va lia kan thiam lo i kan dawi cu. Nang ka le rak tli, nang ka le na tli, na zang lu na tli kho lo maw? Ha na lo to cang kan i si hna tang li tang thum an rak kai lio kan rak i vel deng mang lamang champalang tli kan tli kan kan ril pah. Tli ka thiam lo mi kan nu chu an kan ti chi hoi. Zan pali siang tum in sia kan dawi, zan paruk tiang kan dawi, inn kan phanh pi kho ti lo i khua a mui cang. Khan cun tlik a thong lomi paoh kha zan kan kal tak cang. Anmah sia lila kha an phanh pi, kanmah kan sia he ramlak kan tang ko. Ka rak tlung i ka putar ka chimh, sia, sia cong ka hawm ti lo e ka ti. Sia zong ka cong ti lo, a khal zong ka khal ti lo. Zeitik hmanh ah hmasa bik ka tlunpi kho bal lo, hnu bik ka tlunpi lengmang. Ka putar ka ti, ka putar zei ti, cite te kha i put la mu. Midang kha theihter hlah ti. Cite kha i put la, i put la theihter hlah. Sia le hmuh cang ka khan nangmah kha liak ko, amah kha va liahter hlah ti. Va ti law, a ra ko lai ti, kan sia kha. Na liahter lai hnu inn ah rak tlung ko. An zulh lai ti. Ha, cucu a si le si lo ka theih tung lo, ka kal i. Cite kan i pu ti, ahohmanh ka chim bak ve lo. Sia cu kan vun dawi ciammam cu kan sia cu ka pawng ah zo i a ka zoh ko. A ka zoh i kei nih a pawng ka va kal i tin ka va kal i a dir ko. Ka va liater cu a mit aa chinh ko, a zoh hmanh ka zoh lo. A mit aa chinh cun kei ka kal cang. Ka zang khum kal i a ka zul i na tlung ko. Aw, ka putar na chimmi hman tuk hi ta. Ka putar nih na chuah hlan ah pei tam tuk tuah zong cu ti. Kan nih kha thazaang lei cun kan tei tuk hna kan putar le kha. Sia doi le cun ka putar ka tei tuk cang. Ka putar kha dawi hom ti lo. Thazaang lei ka putar ka tei tuk nain sia lem lei na ka tei tuk ve. Atu vancung pennak cu ti thazaang in cun Mino rian a lo tuk. Rian a lo tuk. Sinain a thawtnak lei in cun mino rian a si lo. Pemh nun si pemh nun. A har tuk tiah kan ruahmi khi a fawi tukmi a rak i cang. Curuangah kan the impact of trustworthiness timi cu ti zumhtlak si hmual ngeih ning hi Hika nizaan kan chim bantuk khan mu thazaang in maw zumhtlak si kan i zuam lai. Mi tampi cu Khrihfabu ah khin thazaang in zumhtlak si kan i zuam i pakan ah kholh hmasa bikmi hmun ah phiak hmasa bikmi kan i zuam i zarh thum hrawng cu kan cei cikcek. Zei an ti nangmah ti ko ne a thiam bik ah an kan ti ngan lo cang. A thiam bik ah timi khi a fak tuk tiah an kan kal tak cu mu nang a thiam bik ah ti ko ne ti khan cun thaizing khan nu a rat ding kan duh ti lo. Zeiruang ah tuah ve si ti kan duh tuah nang a thiam bik ah Laitlang le hoi hna cu a zual nang ngakchia bik ah ti si pakan kholh zong ngakchia bik thinghreu khom zong khol kan tluan te hna khi meikau le thinghreu lak le bel kholh vialte kha ngakchia bik ah ti si ngakchia bik si cu a kan duh bak lo duh bak lo duh bak lo thazaang in zumhtlak si kan i zuam i thabat tuk nak hmun an kan kuat. Ruahning lei in zumhtlak si kan i zuam hoi i thonginn an kan kuat. Tekador kai le hruaitu si ka zuam i thonginn hmai ka phan lang. Thong hmai ka phan in hnulei ka mer cu ka hawikom bak kha ti lo. Hawikom vialte khi thonginn in pe 20 an rak tang dih cang i thonginn pawng phanmi cu kha zumhtlak si ka zuam timi hna kan phan. Thong kan phanh hong ahcun zumhtlak si na zuam rih lai maw tiah kan ti ah khin cun kan huam ti lo. Sinain Laiholh ahcun pacan cu an ti chunglei cu huam ti lo nan lenglei kha pacan kan i cuh. Ka tla ko lai kan ti kan chunglei cu rak ka ngaithiam selaw timi kan ruat. Meithal an kah hmanh ah khin mu nan rak ka kap kan ti lai rak ka kap hlah selaw timi kan ruat. Kan chunglei nih khan cun a pemh nain mana mu mana nih khin mi hmai ah khin hnu hnu le ngaihchih ngaih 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 ngaihchih nun a kan pe duh lo kha cu hnu ah lungput in zumhtlak si kan i nuam hoi siapa kan ngaihthiam deuh an kan sersan deuh kan ngaihthiam an kan sersan hnu ah kan cung pen kai cang cu ti si lungput in zumhtlak na cung an kai hoi lai Khakha. Thlarau in zumtlak si kan i nuam ti khai thlarau cu khai dom ti hmanh kan thei lo si kha cu. Hi kan zumtlak si timi cu ti kha vialte a zate kha pakhat lawnglawng hman loin a zate kha thlen a hau. Thlen a hau. Impact thlen a hau. Thlen timi cu kan hmuh ning in tuah loin zapi hmuh ning tein tuah a hau. Mi zapi hmuh ning kha cohlan piak a hau. Keimah pakhat a kholh bik ka ti hna seh timi kha Bawipa nih duh bak lo. Duh bak lo. Keimah tang a dor bik rak ti hna seh timi Bawipa nih duh bak lo. Keimah a thiam bik rak ti hna seh timi Bawipa nih duh bak kha kanmah duh ning si. Thiam bik si kha vancung pennak na duh bak lo. A duh bak lo. Curuangah Mirang holh ahcun the impact of trustworthiness trustworthiness zumhtlak sinak cu ti competitive mind nih a lak kho lo ti. Keimah a ṭha bik si le a hman bik si le a thiam bik si le a ṭhawng bik sinak lungput nih zeitik hmanh a co kho lo. A lak kho lo. A lak kho lo. A lak kho lo. Hmunhma ṭha aa cuhmi nih an lak kho bal lo ti si. In the impact of trustworthiness timi cu ti zumhtlak si hmual ngeihnak a hmu hna cu ti kan zate thluachuah co hna seh timi nih an lak. Zapi kha a ṭha bik si seh si loin thluachuah co hna seh timi nih khan lak. A ṭha bik kha cu ṭih a nung tukmi. Ṭha bik timi bik aa telmi paohpaoh khi ṭih a nungmi si. Thluachuah co seh timi khi vancung pennak si a ti. Cu ruangah pei Laitlang ah va kal ah ka chim ṭheumi khi Laimi kan men ah hin chia bik timi um lo ee. Nan fale chia bik a ngeimi an maw deh ahohmanh an chia bik nu le pa nan um maw? An duh bak lo. Hrut bik nu le pa te an um lo. Puar bik nu le pa te an um lo. Asia thang bik nu le pa te pali panga nan thleu colh. Thang bik, lian bik, co bik, van bik, dawt bik. Oh, biafang ṭha ṭha i kan laklawng si bik kan pelh kan tenh chih cu. Dawt te ti loin dawt bik. Ṭha te ti loin ṭha bik. A ṭhami hmanh kha tein tuahpiak loin bik in kan pek cu. Chim duhmi cu khakha vancung pennak dawn khamtu. Vancung pennak kan khua ah keimah ka fim bik vancung pennak dawn khamtu. Kan innchungkhar ah keimah ka ṭha bik vancung pennak dawn khamtu. Kan innchungkhar ka nu le ka pa nih keimah an ka dawt bik vancung pennak dawn khamtu. Bik timi kha competitive mind ti si, mindset ti si. Bik timi a zuan hnawhmi hna cu ti Adam lungput si ee. Satan nih Adam kha zei ti? Bawipa Pathian nih amah lo in a ser komi kha dakaw nan i lo te lai ti cu a lo cangmi pi khi. Adam le Eva cu Bawipa he an i lo bakmi si Bawipa na ser ah khan a ser ah khan zeiti in the image of God and in the likeness of God Hakha mirang holh si mu image timi cu lenglei in Bawipa a lo lai i likeness cu chunglei in Bawipa a lo lai Adam cu Bawipa he khan a chunglei zong a lo i a lenglei zong a lo A ṭhawnnak cu aa khat lo nain mui na lo cang i lungput in a lo cang. Khakha dakaw Satan nih khan a lo cangmi bi kha dakaw na lo te lai ti cu. Nawl na ngai lo ahcun amah tluk na si lai ti cu. Amah tluk si cangmi kha. I lo timi le tluk timi aa khat lo. Lo timi cu Pathian a lo lenglei in chunglei in Bawipa Pathian a lo. Tluk timi cu a ṭhawnnak kha a chuh. Tluk timi cu ṭhawnnak chuh si. Satan nih a ṭhawnnak pi kha na chuh kho lai ti cu. Atu ah ti kum 18 aa leumi pa le nazi pahnih aa leumi pa khi nazi pahnih a leumi pa khi kum 18 a leumi pa a thiam vialte nan thiam lai ti a thiam hnga maw? Khakha minung a si lo caah si loin kum 18 caan a hman lo caah. Cu ruangah vawlei hramthawk in a rak um cangmi Bawipa kha nizan ti nih sermi Adam nih tin a tluk khawh lai. Ruat to lo. Satan nih a hlen cu. Cu ruangah tu zong hi Bible ca hi Nazi thonghra a relmi pa kha Nazi pakhat a relmi nih zeitik hmanh tluk kho lo. Khakha minung kan si lo caah si loin Caan kan pekmi aa khat lo caah a ṭhawnnak aa khat lo. Khakha Satan nih khan ṭhawnnak aa khat lomi kha na tluk lai ti cu na tluk lai timi sullam cu ṭhawnnak kong si cu muisam kong si lo lungput kong si loin caan pekmi pi khi phiat lan na kalter cu. Adam le Evi nih khan Bawipa tluk dingah khan Nawlngeih can tampi lak loin thingthei ei timi kha mu khakha nawlngeih lo kha ei hlah timi khan ei. Tuah hlah timi an tuah cangka khan kha Bawipa nih le thingkung vialte le vawleipi hi ti nangmah kut ah kan pek nangmah na zohkhenh lai ti a kut ah pek amah ta sang. Nawl a ngaih lo caah kha vialte kha chiatserh ah cang. Bawipa nih a pekmi a kut amah ta vialte kha chiatserh ah cang. Cun hi nih keimah ruang vawlei chiatserh si timi kha Adam na pem lo. Cu ruang ah Laitlang ka hal hna. Vawlei cung hodah rum bik tiah ka hal hna i Laitlang kan pale pawl le kan fale pawl nih vawlei cung hodah rum bik mupi zong amah ta kaite zong amah ta van i zong mi ah hun mu hngepphia zong amah ta zuang ve lai cu mu. Zawtnak vialte tu allergic a simi vialte mah ta. Allergic pawl kha van a zuangmi nan i kaih lo cu mu. Kha. Ti chung mi vialte mah ta. Wela nga zong amah ta. Shark zong amah ta. Salmon vialte amah ta. Pazun vialte amah ta. Tlangcung mui vialte zong amah ta ti. Cakei zong amah ta. Chindeih zong amah ta. Kha. Chin de zong mah ta. Kha. Zeiti nangmah na eidin ca rianṭuan hau lo na zohkhenh lai a ti. Amah eidin ca khan rianṭuan hau lo. Amah eidin caah khan vawleipi kha chiahpiak loin Eden dum a chiahpiak. Atu lei Denmark sibawi zoh na zoh lai mu. Vawleipi mi nga vialte va ei paw fak kho. A zohkhenh ko lai nain a ei lai lo. Vawleicung thingkung vialte va ei a paw fak kho. Sinain Eden dum ahcun amah bak ah zeiti nangmah ruangah vawleipi chiatser si a ti. Curuangah na nupi le na fa pawcawmnak dingah chun i tlang na ṭuan lai i na paw khim lai lo vawlei na hrawh dih lai. Adam a rum bik. Atu cu kanmah cu kanmah ruangah vawlei a rawk si loin kan ngeihmi kan hrawh. Kan ngeihmi kan fapa chiatsernak ah lut, kan fanu chiatsernak ah lut kan neimi, kan caw chiatsernak ah lut, kan motor chiatsernak ah lut. Tunai te khai ka ka rat lai ah khan ka phung te ka vun ong sual i America i kan fanu kha motor ka a taih. Tu bak hi, tu lio bak an a taih. A taih a ai ciammam. Palik le ve nih khan an va kham i mirang holh an chawn i cucu zeiti Bawipa na kan nunter kaa lawm tuk ee na kan nunter kaa lawm tuk tiah a au i hodah si hnga tiah ka vun zoh cu kan hnu le zarh khat zarh hnih chungah khan a nun a ṭhang cuahmah mi kha ka motor ka an taih. A nun a ṭhang cuahmah i tu tu hi thlakhat hrawng si a nun ṭhannak hi Baibal ca rel ding ka pek cuahmah mi kha ka motor ka taih. Pakhat hmanh hmaan pu lo. Ka pa kan nunnak na kan lem na kan nunnak na kan pek hma lo na kan ka lawm tuk tiah mirang pawl hmai khan lai holh bak in khan he tiah si mirang pawl kan thei lo cu mu pa ka lawm tuk ee. A nun ṭhang lomi si cu Bawipa zia hi ti motor ka ka taih ter hoi. Na zia hi. Kan suma toya mu lai yuan na si ti lai cu mu ko hon kan suma ka kalnak hi harnak lawng na ka pek ani cu si lo ka lawm tuk e nun a cawn cang hman mak an duh lai zumtlak si ti cu nawl ngai nang na kala na ba ti lo nawl na ngai nak hmun vialte ka zumtlak si si ko Kan naupa pakhat nih a ka halmi cu a si ah nawl na ngai lai na timi hi aho nawl dah kan ngai lai tiah a ti. Aw aho nawl dah kan ngai lai timi cu nangmah i na tawnmi pawl kha a dang si lai keimah ka tawnmi dang si lai na tawnmi nawl na ngai lai ta tiah ka hal. A si ah ka hawile nih an ka tlaih lai hri an ka tem lai zu an ka dinter lai ka ding lai maw ti. Ka hawile nih kha an ka tlaih lai, zu an ka pek lai, ka ding lai lo ka ti lai hnu ah an ka tlaih lai, pali panga an ka tlaih lai, zu kha an ka dang lai, an ka din lai, ka din ahcun ka sual maw? Tiah a ka hal. Kei nih ka lehmi cu na lungthin na duh lo ahcun langkhat na din zong ah khan na sual lo. Nawl a ngaimi na si ko, na lungthin nawl a ngai. Na hawile kha hrin an in tlaih i zu an dangmi hna kha hua hlah, ngaithiam hna. Nawl ngaih si. Bawipa nih ngaithiam u ti. Zu kha ding di lo ri ko. Nawl ngaih si. Chik te lo na ri le thai na ri ti lo. Event si. Mi nih an kan hnekmi cu event si, chikkhat te lawng si. Kan lungthin nih a kan hnek ahcun zungzal si. Lungthin a duhmi cu cat loin a kan hrem. Mi nih an kan hnek chihmi cu chikkhat te lawng kan hnek chih khawh. Thaizing ah cun an in tlaih lai zu an in pe ti lo. Khati khan tlaih lengmang zun pek lengmang rian kha pe usih law an huam lai lo. Na hawipa hi na tlaih lengmang lai zu na hnek lengmang lai mu thlakhat chung lak kan in pe tu an huam lai lo. Voikhat lawnglawng nin ti khawh lai. Event kha zeitluk in ṭihnungmi an in pek zongah khan ngaithiam ko hna. Zeicah na lungput nih zu a duh lo hnu cu na tei ko. Na chunglei ah khan mu nawl na ngai hnu cu zal Bawipa cu na ral va ngaithiam timi kha zei ruangah event a si caah su. Chikkhat te lawng an ti hom le aho hmanh nih siamaro zungzal zu ka dang lai tiah ka inn ah ra in mu rian an tlai lo. Chikkhat te lawng kha kan i ton can te ah khan Chikkhat tein kan hnek lai. Khakha kei cu ka ding lo ka hring than cang van ram phan ning nan i hel ning ti ah khan cun an chunglei kha a kuai na kuai lai. Hriamnam phun zakim hriam i lo lai. Curuangah the impact of trustworthiness timi ah hin ti tu ahcun kan eh silo ka ruah sual ka ngaithiam mu ka khan hman an thlangmi te vun piah lai tak ruah i a vun i piah khawh piah piah te lai mu. Revival revival kan ti lengmang mi hi zei ruang dah hmual a ngeih lo. Revival revival kan ti lengmang zei ruang dah hmual a ngei lo. Khakha event a si caah a si. Event. Event. Event timi cu si. Kan zate sual kan i ngaichih nak hmun te kha revival kan ti caah khan sual ngaichih kha event si. Event. Cun revival hi hmual a ngei lo. Cun revival a tlunnak paoh hi ni zakhat ni zahnih tiang a kal ah khan kha sau tuk cang. Laitlang ah cun kan hnulei thong hnih pali ah khan Hakha revival a tlung i ni zahnih le ni 50 tiang an kal. Khan hnu khan cun ngol a hau ko. An ngol lo ahcun hruaitu pawl khan tlu dih lai. Zeiruangah event sau tuk a kalmi cu an tha dih. Tha dih. An chan zong tawi lai. Kha lio ah mu khuaruahhar simi cu thonghnih pali revival Hakha tlun lio ah khan ni khan peh lengmang kan peh lengmang ni zahnih vun lon zahnih le ni 20 le vun phan ah khan zing hmuh tlang kan kai lai ti kha si cang. Kan zate zing hmuh tlang kan va kai khat cu kan tam tuk cang. Minung zali hlei. Ram thlo in kan vun kai khat cu kei le kan nu kha zeidah kan vun theih thei la mu zingka rawl ei lo kan kai sual. Midang kha cu ram thlo i vok an thahmi kha zingka khan voksa puar ko nan ei. Khuadei ka bak ah voksa khan ei thong tak lan rak kai. Kei le kan nu kha ei lo nan kai sual. Sabbath kan si ca sai cu voksa ei lo mu. Kan kai ciammam i tantim kan phan ah khan zahan kan eimi kha dih cang. Ni kan eimi kha cu tantim ah dih cang. Ram thlo thlo tantim ah khin kan lu hi a hit dih cang. Kan nu zong a ba tuk zong a ba cu thengmang ahcun thil an ka phorh ter hoi buri tun. Buri tun ka phorh hoi. Tlangbo kan phan khi cu kan ba tuk kan ba tuk kan ba tuk. Cucu ka tuah chim awk zeihmanh ka thei ti lo Thiang Thlarau bawmhnak ka hal. Ka pa ka chunglei ṭhawnnak rak ka bawmh. Mi ka hmuh tik poah khin nihnak na ka pe. Keimah tein kan nih lai i ka tha ban nang na ka peh piak. Ka hmuhmi paoh ka ba tuk nain tete ka le a ba rawl dan ka ruah. Ka ba taktak. Ka ba taktak. Kan nu kha rak ka phan kho ti lo ka va dawn hoi. Ka dawt kan dong. Ka ba tuk nain Thiang Thlarau bawmhnak ka hal i ka va dawn kan kai ka va dawn kan kai kha mi nih khan a ba rawl dan ka ruah. Minung zali kan i zul ciammam hi video zaih pah nih a zaih khan cun a dawh taktak. Hri kan lo hri. Hri pehmi kan lo. Hri pehmi kan lo. Zan ah kan vun i pum ciammam i kha Hakha a kik tuk an timi kha zing hmu tlang kha rak kik deuh cang. Zali zan zan hlei khat a vun phan khan cun a kik tuk cang i mawca kan vun i kan mawca kha a ngei paoh nih kan i hruk cang. Hruaitu he nih mawca hruk lo ding mawca hruk mi thlarau mi si lo ti si cang. Mawca hruk mi le thlarau mi si lo thlarau nih mawca hruk hlah ti ti si. A vun kan phoihter ciammam cu kan pale kha an ṭhawng tuk i mawca lo bak in thla an cam cang. Kei kha ka zoh ka zoh i kan pale pawng ka ṭhut ka lo cang ka ti thli tein tungkung tangah ka va ṭhu i mawca ka vai hruk. Anmah hman ka hruk bak lo. Mei ka to, mei ka to, mei pung ka to ti bantuk ka um ter thing kha tin ka ka khamh. Mawca ka hruk na hmumi paoh kha keimah pawng an ra dih cang. Siama lo nih i hruk la ka ti ti ding in khan ka pawng an ra dih cang. Siapa zeidah mawca naa hruk ti ti eh ahohmanh nan thei lo keimah na ka thei lo keimah na ka thei lo Ka kut nih amah te a hruk sawhmi si, ka kut nih te a hrolh sawhmi si. Ka keimah ka lungthin a thei lo. Kanmah zong kha ti khan thei lo te i hruk ve usila ṭha lo maw? Ka pawng ah nan ma i hruk u. Kan hruaitu an rat cun thingtang a tli u. I thup u. Kan hruaitu pathum nih khan mocha hrukmi khan kan kawl. Ahodah hruk ti bak an an kan kawl. Khan cun mocha a hrukmi vialte kha i thup hau cang. Satan pennak tlik hau cang, vancung pennak kan kho ti lo. Zan khuadei bak khua an kan deipi thlacam in. Event cu mu revival cu a ṭhawng tuk, ṭhawng tuk. Thaizing cu kan nu le kei kha thlup ten kan tlung lai mu. Rian kan ngei kan ti le kan tlung lai tiah kan ti. Rian kan ngei kan tlung lai kan celh ti lo cu mu. Vancung pennak revival cu a rak pian tuk i kan tlung lai kan pa le kan ngaithiam kan vun tlun cu a kan kan mah tlun ah an tlung mi ve tam tuk an tlung. Lampi kan tlung i ramthlo kan phan cu zian na rak kir ti siapa tu zan ah maw ca hruk ṭhan lo ding cu hell tlak nang a fak deuh an ti. Revival kha hell an ruah cang. A ṭhawng tukmi ah hin saupi um khawh si lo. Vawlei cung catial thiam pawl nih an ti tlangbo khi phanh kan duh tuk nain ka va phanh tikah thli hrang tuk i sau ka um kho lo ti si. Revival he a ṭhawng tuk i saupi um kho si lo. Event cu event. Tlangbo te hna, Victoria tlang te hna khi, Everest tlang te hna a kaimi khi saupi an um kho lo. Sile vawlei cungah a kai hmasa bikmi ti cu an lak ta. Oh, anih cu vawlei cungah Victoria tlang an kai hmasa bik an ti khan saupi an um man lo. Minute 5 te a lan te khatin an cawi hman an i thlai an kir tuk ko. Kha kan thlakhat bom hna cun an thi lai. Revival ah saupi um kho si lo. Crusade ah saupi um kho si lo. Cu hnu ah tunai kha Revival Crusade Conference ah saupi um kho si lo. Zeiruangah event ngan biapi an si. Event ngan biapi timi cu kan sining kan i thlen ning a fak tukmi ah khan mi tampi kha impact a tuah. A hmual ngeihnak nih khan mi tampi kha a huham nih khan a lak hna i mi tampi kha sual a si kan ra sinain kha sual ngaihchih kha zumhnak in kalnak hmunhma cu si. Zumhnak kalnak hmunhma a si. Bawipa sin i Lazaruh a thimi vun thawh dingah khan an va kal ah khan Martha kha Bawipa a thu cang lai ee a ti. Bawipa sin zei ti Martha Martha Martha, did I not tell you? A ti. Kan chimh cang lo maw? Na zumh ahcun pa sunparnak na hmu lai tiah kan zumh cang lo maw? A ti. Aw si tak, na ka chimh ko a ti. Ziah cu na zumh lo? Zumhnak an va kal. An va kal i thlan an phan i lungkau u la ti. Martha nih a thu tuk cang lai ti hoi. Jesuh nih kan chim cang lo ti kha a hun ti eh ka theih cang, ka theih cang, na bia tam hlah. Ka kau lai cu mu. Lazarus kha Martha nih cun maw Lazarus, na thi ai cang e, ka rak phanh a tuan deuh ahcun na tho ko hnga. Atu ni li phan cang i zeiti awk ṭha. Cun ni khan ni ni thum hrawng rak phan na tho atu ni li phan cang i a zeiti awk ṭha lo, kan kal tak ko kun law vanram ah kan i tong te lai e, bye bye ti ding mi a lo cu mu. Tulio zumtu pawl cu vanram ton ding lawng kha kan chim cu vanram ah kan i tong te lai e. Ani Jesuh zeiti Lazarus tho a ti. Martha cu a khuaruahhar ngai lai, ni linak ah a thu cangmi tho ti cu kan i Laitlang lei cu an thi cang kan si an chun colh khi mu thut lonak. Lazarus tho ti a rak tho i puan in an tem dih cang. Na zumh ahcun Pathian sunparnak na hmu lai kan ti lo maw ti kha. Asia Jesuh nih khan Martha kha Pathian sunparnak hmuhter lengmang ding ah Lazarus kha a thihter lengmang lai maw? Hmaizarh lawng rak thi ṭhan te. Pathian sunparnak lang ding ah hmaizarh lawng thi thla khat dah voikhat dang rak thi te ka ra lengmang lai a ti maw? Voikhat lawng si cu. Revival te hna, crusade te hna, conference te hna hi voikhat ah khin tam tuk thazaang a dih. Minung tam tuk thazaang a dih. Asinain nawl ngaih cu a man dih lo. Kingdom cu mu na umnak kip ah na hman khawh. Phaisa hau lo. Phaisa hau lo. Trustworthiness timi zumhtlak sinak cu the revival na ra lo. Ra lo. Crusade na ra lo. Conference na ra lo. Nawl ngeihnak na ra ti. Nawl ngai min. Cu ruangah pei atu Laitlang te hna khi crusade revival kan tuahmi khi kan pale pale rak zo te thla thum lo lai lo ngan ti khi mu. A si bak cu revival kan van i pul cu i 2004 Hakha kan i pul minung 3000 4000 kha AG biak nih kan tlum ti lo i lampi tiang kan khat dih. Cucu kan farnu pakhat kha zan fatin dah rak i pum ve lengmang i an pa kha kan i pum lai ti a som lengmang, an pa nih kan thla thum na rau lai lo a ti lengmang. Thla thum na rau lai lo, thla thum na rau lai lo, kan zoh te lai, na zia ṭhat le ṭhat lo. Dawtnak na ngei le ngei lo, tangdor na ngei le ngei lo, kan zoh te lai, a ti lengmang, thla thum rau lai, ti lengmang, ti lengmang, ti lengmang. Cu ti lengmang i an pa kha sawm kho bak lo, sawm kho bak lo. A sawm kho bak lo i Zan khat cu kha an nu nih khan an pa som kha a som kho ti lo zei a ti lan kan sauh lai mu ka ti a ti. Lan sauh cu an pa cu cema ya duh tuk caah sauh zong cu mu. Revival nak in khan lan sauh kha ani cu a pemh deuh. Lan kan sauh lai mu ti an pa nih lan sauh ca duh an nu he va sauh i an va sauh. Kan nih Hakha kan revival kha zanlei paruk ah pumh a si nain panga hrawng khan minung khan khat dih cang. Tan kan si dih cang. Panga hrawng ah khan Hakha AG biakinn hmai kha cu minung khat dih cang. Ani la an sawm mi kha sakta lampi te khan va sau cu mu. An va sau an rak kiar tikah cu minung rak khat cang. Panga cu. An rak khat cang an pa nih hi zei dan tuah tiah ti. Siamana ung thang tha chim mi ngai mi pawl an si ka ti a ti. Aw sia thlanglei lam thlanglei kan zuang lai kan tlung lai ta ti a ti kha lam thlanglei zuannak khan an a tlun ca timi. Tuzan te cu kan ngaih ta ve ko lo. Nang zong lan sang na dui kan zul ve, kei zong rak zul ta ve hen ka ti a ti. Eh si le a ti a rak zul. Kha an pa kha siang saya si siang na kan sangakchia pawl kha trustworthiness zumhtlak sinak cawnpiakmi pa si. Kawl holh cun sarita cang sia si mu. Siangngakchia pawl kha sarita zia ṭhatnak cawnpiaktu sia rak si cu. A vun ngai cu Thiang Thlarau nih rian ṭuan i a duhmi lawng te kha Bawipa nih a chuahter. Cun cu zei zei bia chuak thei la amah duhmi lawng te si ti amah nih ka duhmi lawng te si ka duh lo lo ti. Kan vun chim cu a duhmi lawng te sang i thaizan cu amah nih khan i pum siak ti ti an nu ha. Na rol kha na pa kan kholh kholh ti hlah kal cang usih kha mi mi an tam tuk lai khan i tlum lo. Kan vun kal i ni 20 le ni 9 bak kan si cu. A hnu ahcun siapa hi rawl ei sawm usih ti a ti. Rawl ei an kan sawm cu an kan sawm kho ti lo. Cu hnu ah rawl ei an kan sawm kho ti lo ti an tuah. Lapphak dawr te ah rawl ei dang u ti si lapphak dawr kan dang i lapphak dawr kan vun dang cu an nu nih khan kha na chim mi chim cang a ti. A vun chim cu siapa ziah revival crusade nan ti na chimmi cu ziaza kong pei na chim ko kha van lam phan na chim tung lo ka ti. Kei nih ziah Bawipa Jesuh cu vanram phannak a kan chim tung lo Pathian fa sinak pe a kan chim cu Pathian fa zia ṭhat lo hodah zia ṭha lai Pathian fa nih hmual a ngei lo hodah hmual a ngei lai Pathian fa nih vawleipi vialte hi a hruai lo ah hon a hruai lai vawleipi hruaitu vialte an hruai kho lo vawleipi vialte ral an thawh hi Pathian fa nih mei hruai awk si Ah, cucu maw tuhin na chim dih aw. Ziah kan pale dang cu vanram phannak pei an chim i na phan lai lo kan ti lengmang ka ka pum duh lo cu ti. Aw, khakha cu hmailei ca. Kei cu atu ca. Vanram phannak chimmi vialte kha hmailei ca an chim. Kei kha cu atu ca ka chim. Pathian fa si ka chim. A duh tuk i tu America phan cang. America tak ten tu Bawipa thawngtha chim cang. Tu America ka phan hnu khan zei ti siapa thong hnih pali lio ah khan na ka hmu bal maw ti kei nih hmu bal hlah a hliah ti lo kha na um ka ti khala phak dor i a pum dulu mi pa kha ka si cu aze zeitin hi tlung na chan chok vancung pennak cu ahodah kir tak duh lai ti bak ve ko vancung pennak cu the impact a ngei tuk hmual a ngei tuk hmual a ngei tuk i cu hmual a ngei tuk caah khan aho man an kir tak duh lo i atu kan nih Laitlang te hna cu Khrihfa kan simi a hman ma hman lo ding kan kal hmual a ngei ma ngei lo timi kha kan zoh ti lo atu lio ah vancung pennak ka timi hi a hman ma hman lo tiah mi tampi nih an ka hal hmual a ngei ma ngei lo tiah an ka hal kho lo i a hman ma hman lo timi kha ka chim tikah kha a sia atu Denmark ah hin mu Atu cu vawlei cung vialte nan rak ngai lai Denmark ka ti tikah mu Denmark phan bal lomi caah har kho men har kho men rak ngai thiam mu Denmark ah ka ti ko nain vawlei cung vialte theihthiam in rak chim lai mu A bia Denmark ah hin atu hi tu kan umnak hi Sebi si Sebi in SBA va kal ding ah kan i tim Laitlang si ahcun Hakha in Rangoon kal ah kan i tim American si ahcun Washington DC in Chicago kal kan i tim. Kan i tim tikah khan lam a hau. Lam a hau. Lam a hau tikah Chicago in Chicago Washington DC in Chicago kan i tim lam a hau tikah lam lam kha atu chan cu Google chan si caah Google ah kan zoh. Lam pahra um. Detroit le na kalmi, Indianapolis na kalmi, Ohio na kalmi, Butter Creek na kalmi lam kha tampi um cang. Vanlawng na zuangmi tampi um. Hika in SBI kalnak zong kha lam tampi um cang. Kanmah Hakha reng zong lam tampi um cang. Kha lam kha pakhat pa nih lam pakhat a thim i keimah kha ka hal a hman maw tiah ka hal kei nih a hman ka ti. A dang pakhat nih a dang a thim hoi a hman maw tiah a hman ka ti. A lam pahra kha ahohmanh nih a pahra in thim khawh si lo. Pakhat lawnglawng thim khawh si. Pakhat lawnglawng thim khawh si. Pakhat lawng thim khawh a hman maw a hman pakhat lawng a hman a hman a hman a hman ka ti dih. Cucu pahra cu um ko hmanhsehlaw a kalmi kha minung pakhat lawng si caah pahra kha a thim kho lo pakhat lawnglawng thim lai. Asinain a kal dingmi kha pahra kan si ahcun pakhat nih lam pakhat cio kan i thim ahcun a pahra vialte hman khawh a si cang. Cutikah kaa thimmi lampi kha a hman ka ti, midang an i thimmi kha a hman lo ka ti si ahcun kha kan buai cang. Anih nih a hman ti ve lai. Atu cu a hman ma hman lo ti khan chim loin zei lampi dah hmual a ngei bik tiin chim ahcun a fawi. Zei lampi na hmual a ngei bik kan ti ahcun aw hi lampi hi kan kal ahcun nazi pali kan rau lai. Hi lampi kan kal ahcun nazi pahnih kan rau lai. Hi lampi kan kal ahcun nazi pathum kan rau lai. Hi lampi kan kal ahcun nazi pakhat kan rau lai ti khan a can ni kha a khiah piak. Cu hnu ah a caan a khiah a si ahcun nazi pali rauhnak cha cun nazi pakhat rauhmi kha kan lai tiah kan i thim tikah zeidah a man tam deuh na pek lai. A can le a man aa dang. A can kha a toi nain a man tam deuh pek a hau. Cutikah a man tam deuh ka pek lai ka kal lai. A ti tikah ah ziah a man tam deuh ka pek hnga kal in kal kho ning na tin kal khawh si. Asinain Hi Sabin SBI na kal ding ah khan na rianṭuan dingmi kha a zici tukmi a si i nazi pakhat lawnglawng na ngeih cang a si ahcun a fawi bikmi a man nazi pakhat hlan i a phan khomi kha naa thim lai a man tampi na pek lai. Hmual a ngeih ning aa khat lo. Effectiveness kan ti. Atu Khrihfa pawl cu kan i thimmi a hman ma hman lo ti tiang lawng kan phan i hmual a ngei ma ngei lo timi lei kha kan kal duh lo. Kal duh lo. Cute hmual a ngei ma ngei lo timi le kan kal duh lo caah hmual a ngeimi kha zei kan rel ti lo a hmanmi kan ti kei ka ta a hman nang na ta a hman timi a hman lo mi dang kha a hman lo kan ti nang kha a hman kan ti a hman ko mi cu a hman hen ta hman hen ta hmual ngeihnak cu a dang lai kha hmual ngeihnak a dang mi kha a man a um dih atu cu zei an ti sia parol ka duh i Zeitindah ka ul lai? An ti kei nih ka timi cu rawl ul tikah hin ti cheubang rawl ul a ummi, rawl ul taktak a ummi, kaphi rawl ul tiah phunthum a um me. Kaphi rawl ul timi cu ti din lo bakin ulh. Rawl ul taktak timi cu ti lawng te din i ulh. Cheubang rawl ul timi cu zinglei ul zanlei silole zinglei ei zanlei ulh silole lakphak din pa in ulh. Phunthum um me na duhmi na thim kho. Zeidah ṭha bik tiah an ka hal colh. Kei nih a ṭha dih. Ṭha bikmi um lo ṭha dih. Ziah siapa ṭha dih kho lai ṭha bikmi cu um ko lai an ti a ṭha bikmi um lo. Lai holh in lian bik thang bik timi um lo. Kan nih cu bik kha kan kawl cu mu. Zeidah ṭha bik ṭha bikmi um lo. Asia zia phun thum cun ṭhen ti keimah nih ka ṭhen lo. Ani cu keimah kha zia phun thum cun ṭhen ka ti cu keimah kha ṭhen tu an ka lo keimah nih ka ṭhen lo. Asia zi ruang dah phun thum cun ṭhen phun thum an ṭhenmi si lo phun thum a um caah kan chimmi si. Asia zia a ṭha dih ko cun phun khat lawng nan tuah ko lo. Asi lo hmual a ngeimi hmual a ngeihnak a khat lo. Zeidah hmual a ngei bik kan ka ti hmual a ngei bik timi kha nangmah na nun he aa tongmi kha hmual a ngei bik. Caampuai kan phit tikah khin tangcheu pa nih tanghra pa caampuai a phitmi ma hmual ngei deuh tanghra pa nih tangcheu caampuai a phitmi pakhat ma hmual ngei lo. Tangcheu nih tangcheu caampuai phitmi hmual a ngei bik. Na sining tein na sining te ah khan nangmah caah nun ṭhannak an petu kha hmual a ngei bik. Curuangah pei hla an sakmi ah ka sining tein nang kan bia tling lo le chambau tein Ka sualnak ngaithiam buin Ngaihchih buin na ke hram ah ka ra hmual a ngei bik cu kha sining tein panh kha hmual ngei bik cu midang sining panh cu hmual ngei lo cu mah sining tein panh kha hmual ngei bik cu cu zeidah zeidah a ṭha bik timi kha a ngah lo kan sining tein kan panhnak hmun kha hmual a ngei. Curuangah ni som le ul cangmi nih khan ni som le ulnak hmun tein a penhmi kha hmual a ngei. Ni khat ulmi nih ni khat ulnak hmun tein a panhmi kha hmual a ngei tuk. Mah sining tein panh asinain kha a sining tein a panhnak hmun ah khan sau tuk a um ahcun hmual a ngei ti lo. Tangcheu kum hlei nga kaimi cu hmual an ngei ti lo. Nu le pa le nih thlacam an ka fial tikah ka fapa hi tangcheu kum 15 ka ding ka campiak timi an um lo. Tangcheu kha kum khat kai ding in thla an kan camter. A kum hnihnak kha cu tang khat kai bak ding khan duh. Cule nu le pa nih thla an kan fale a ṭhang kho lomi khi ka fapa a ṭhang kho lo i a pum ngan ding thla ka campiak timi an um lo. Ṭhan ding in ka campiak ti si. Tung ṭhan zong kha an duh tuk. Tung ṭhan lo in a puar in puar kha an kan camter lo. Ṭhan bak an duh tak. Sining te kha tlawmte tlawmte ṭhanter kha an duh cio. Hmual ngeih hmun kha impact ti cu si. Hmual a ngeimi. Curuangah zeidah ṭha bik tiah kan rak kawlmi vialte kha hmual a ngei lo. Khakha competitive mindset an ti. Pakhat le pakhat zomnak, pakhat le pakhat piaisai hmuh a phorh caah khan lungthin kha a zawtter. Lungthin zawtnak a ka teimi pa kha ka huat. A ka lawnmi pa ka huat. A ṭha bikmi kha ka huat. A ṭha bikmi lawng nih khan kan teimi vialte kan zomtaih, kan serset. Cucu vancung pennak a dawn kham tukmi. Mi na serset hnu cu ti na serset man vialte kha nangmah nih co ṭhan lai. Amah na co lai lo. Curuangah na tuhmi na zun lai ti kha si. I cucu revival timi cu ti tu chim bantuk khan a ṭhawng tukmi an vai tel caah khan saupi na tel kho lai lo. Khakha revival ah khan revival ka tel caah ka zia ṭha lai timi kha a si lo. Revival a tel zia ṭha lo. Damnak an co. Damnak an co. Vawlei cung a zia chia bik pawl hi a dam bik min si cu. Samei. Vawlei cung a zia chia bik pawl hi a dam bik min si cu. Mi mi thongh hmangmi zu te hna lang thum lang li voi khat din a hmangmi pawl khi a dam bik min si cu. A dam lomi pawl cu mi thongh zong an hmang lo, zu tampi din zong an ngamh lo. Kha. Revival na vai telmi cu dam ding a su. A telmi kha an dam bak. Crusade a telmi an dam bak. Conference a telmi an vun dam bak. Dam hnu ah khan kha a zia chia bikmi cu dam min sang cu kha kan zia chia cang lai cu. Zen si kan revival kan vun tlon cang hell tlak dingmi cu kan kawl colh. Eh hell tla dingmi hell tla dingmi ka vapa hell tla cang lai kha siapa ka vapa thlen ka cam piak ti kha sang vapa kan hnek chih cang. Hmai ra kun an ti chi hoi. Vapa kha kun hom lo nan kun ko an ti. Cu le tangdor hom lomi kha tang ah na khuk bil ti si vapa cu a thinlung cu vancung ah zuang. A ke cu khuk a bil ciammam i a lungthin nih cun thah kan duh cang. Hnek chih. Ka a dammi pawl kan puar bik. Kan hrin ṭhan kan vun dam i kan puar ning cu lungthin phan lomi vialte kha va au chih u, va khamh chih u, va hnuk chih u, vancung phan seh. Hmual ngeihnak hmun kal cawnpiaktu kha kan nei ti lo. Curuangah zumhnak in na dam i nawlngaihnak in hmual na ngei. Hmual ngeih na duh ahcun nawl na ngei bak hau. Zumhnak in kan dam cuahmah i midam pawl kha hmual kan ngeih ti lai lo caah nawl ngaih bak in hmual ngeih hau. Na dam ko i nawl na ngai lo cu hmual na ngei ti lai lo. Rangoon ah capo capo status kon ah a hman takmi si mu. Kan upa atu cu a tar cang i hrangkham an ti mu. Hrangkham kha boxing thong a thiam tuk i aa thong i Rangoon lawnglawng si lo cun sui te hna vai thong. I Rangoon ah khan boxing thong cun phan hrangkham aa thong lai ti aa thong thong timi kha thong lawng si. Voikhat cu hrangkham aa thong lai ti si zohtu cu tampi zoh si. Hrangkham cu seimin cungah thonghnak cungah rak kai i a rak ti tin a tin lio ah khan a thong amah he thong dingmi pa kha ra ti lo ra ti lo an auh lengmang ra ti lo a tlau cang zei ruangah a ka thong lai i Ka teng lai ti theih cia ko mi cu huam ve ti lo cu mu. Mi mi hrut si lo na huam ve ti lo cu ra ti lo. Cu lang zei ti Hrang Kham nih a tei tiah laksawng an pek. Cucu kha vancung pennak cu sel cu a lawm tuk e ka phu lo mi te ka ngah Bawipa ka lawm tuk ka phu lo thong lo te na ka pek cutluk na a ṭhat cu aw ka lawm tuk e a ra lo mi pa kha ka lawm tuk phak va dang ning si mu. A dih cang ah ei na va kal hnawh i khoi la phak ding u si te aw na ra lo ka lawm tuk nang na ra lo ca laksawng pi ka hmuh ka lawm tuk ka lawm tuk ee hihi cu nangmah kan thong tu ca si lo puai sawsawh a si mipi hmai ah tuah sawmi a si mipi lungtlinnak tuah si nangmah kan hual lo tiah va ti ding si mu. Ani si loin khapa cungah lungfak a rat lomi kha mi hmai bak teng ko ka thong lai ka timi kha ra lo ti si. A lungfak inn ah tlung. An nu nih khan kha kan pa rawl ei usih tiah ti rawl cabuai ca vun tuah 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 rawl ei dih vun tuah dih hnu kha rawl ei usih vun ti can nu cu thong ah teng ko. An nu cu thong ah teng i tho kho ti lo zia na ka thong nihin na va khan ka thong man ti lo ka lungtling lo ti maci na puai an nu thong ko a lungput kha. A lungput kha boxing thong lungput si lo. Puar lungput si puar. Boxing thong timi cu mipuar hna caah chiah pekmi si lo nain mipuar pawl nih an hman cu. Puar lungput si cu. Boxing thong timi cu a puarmi hna kha he te kan thahtermi si lo cu mipi lunglawmhnak tuah pek si cu. Mipi hmai ah khan tei tei dih hnu hmanh ah kan teimi kha pom than ding ee ti ning cu. Cu lawngah vancung pennak cu ti tei lungput si lo. Tei kan timi hi minung tei si loin kan chunglei tei khi si cu. Cu ruangah pei tulio ah ka chim ṭheumi kha vawlei cung kan nunnak ah hin ti pa le pawl an chimmi cu ral hi phu hnih um e ti si. Lenglei ral le chunglei ral. Lenglei ral zeitluk na tei zongah na chunglei ral na tei lo ahcun ti na donghnak cu a fak tuk lai ti si. Fak tuk. Chunglei ral tei lomi paoh cu an donghnak fak. Chunglei ral na tei ahcun ti lenglei ral kha cu nangmah tei hau ti lo. Chunglei ral na teimi huham nih a tei te lai ti si. Khakha impact cu si impact. Chunglei ral cu si porhlawtnak khi chunglei ral. Mi zawmtaih khi chunglei ral. Mi huat khi chunglei ral. Tei duhnak lungput te hna ngeihmi khi chunglei ral. Ka hawikom thluachuah co ve seh ti loin keimah lawng nih co ning timi khi chunglei ral. Kanmah lawnglawng nih co duhnak lungput kan neihmi vialte khi kan chunglei ral si. Kha ral kha na tei lo i lenglei ral na va teimi cu ti event event cu ti chikkhat te na tei lai thaizing kip tu ahcun nangmah can phan te lai. Josin kan zohmi ah khin Troy timi Josin Troy cu ka ka hrawng hin Greek ram ah ummi khua si mu. Hlan lio ah Greek chan lio ah Jesuh Khrih chuah hlan Greek Greek Empire chan lio ah khin Alexander the Great te hna pawl chan lio ah khin Troy kha khuanganpi le minthangpi rak si. Troy ka khi zoh te la mu Troy an ti. Kha Troy ah khan Archimedes te pawl khan rak i that. Archimedes ma si cu holh si kha Troy pa. Achilles oh Achilles Medes Archimedes te pa panya sin Achilles. Achilles pa rak i that. Kha Troy a ṭhawng tukmi hna kha Achilles nih a tei. Achilles nih a tei. Achilles nih a vun tei tikah khan kha Troy a ṭhawng tukmi pa kha a tei hna i kha a ṭhawng tukmi fale pawl tei hna kha an pa kha a ṭhawng tukmi hna Achilles nih a teimi hna chung Troy a ṭhawngmi hna an pa tar pa kha nih khan Achilles kha thli den a va tawn. Thli den a va tawn. Thli den a va tawn. A va tawn i Achilles a va tawn i zei a ti na tei duh tukmi hna kan si a ti. Achilles kha na tei duh tukmi hna na thah duh tukmi hna kan si atu ah thli den rak ka that law ti mi hmai rak ka that hlah law ti. Mi hmai ah raldohnak ah mi hmai na kan thahmi kha cu ningzak um tuk. Mipi hmai ah khan cun ka ningzak tuk. Curuangah mi hmuh lonak rak ka that law tiah a pa nih a va tawn. Achilles nih kha pa kha a chimh. Ziah kei cu mah thah ding aa timh tung lo. Bawi le nan ka fialmi cu pei ka ṭuan cu. Tu nanmah na fale vialte thah ka timhmi hi nanmah kan hlawt hna ca si lo pi. Bawi le nih raldohnak an ka fial caah kan thahmi hna pe tucu raldohnak si ṭung lo. Atu kan i tonmi cu raldohnak si ṭung lo. Tiah ti tikah khai a thahmi hna pawl i an pa kha Achilles na Ral kan i do tung lo kan i ton mi si ko cu. Ral kan i do tikah be kan thah te hna lai cu. Tikah mi hmai thah kha ka duh lo i rak ka that ko law. Tikah Achilles nih ral a si tung lo tiah an pa nih a chimmi cu atu na kan tei bantuk hin ti an in tei ve te lai. Kei zong kha ka rak tei bantuk tein na kan tei ve cang ee. Tam tuk ka rak tei atu cu na kan tei cang caah nangmah caan si cang. Atu na kan tei ve lai hmailei ah nin tei ve te lai nangmah caan si ve te lai. Curuangah tu cu kan tei tukmi hna kan rak tei tukmi kha tu na kan tei ve cang caah kan tei tuk lio te nun kha ka ngai tuk i ti tei ka duh lo caah a thli tein rak ka that lo kan ti ti. A rak tei tuk lio ahcun mi hmai ah tei a rak duh tuk. Amah an tei tik mi hmai tei duh ti lo. A thli tein rak ka that lo. Tei ṭhiamṭhiam si ko lo maw tiah a hal. Sorry, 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 sorry. Sorry si. Achilles a chimmi kha tu chun ka chim dih kho lai lo i mu. Kha i ka vun chim duhmi cu hi si. Chunglei tei khi sung um lo na hmunhma si. Sung um lo. Chunglei tei cu sung um ti lo. Lenglei tei cu sung nih a kan bawh ti duhnak. Lenglei na teimi vialte khi sung nih an bawh. Tarpa nih zei ti? Hlan lio ka rak tei lio i kaa nuamhnak vialte a tlau dih cang i ti. Atu cu a thli tein rak ka that ko lo. Mi nih hin lenglei tei khi tei ah kan ruah. Chunglei tei kha kan hmu kho lo. I lenglei tei kha tei kan ruah i lenglei kan tei mi vialte khi Buddha nih a chimmi ahcun vucui ti na cham te lai ti si. Khan na tei tluk te nan tei ve te lai. Cucu kan kan i a cu ti si. Na tei tluk nan tei ve kha kan ni cu Buddha chimmi kan kan cu mi khi kan ni cu thluachuah le longlong kan pem cu sifah le kan pem cu cu kan timi khi van ṭhat ah kan ruah si lo tuahmi vialte ti si kan sullam cu thluachuah si lo van ṭhat si lo tuahsernak vialte ti si a tei hna in piukhet a hmia aa lo hnga kan Buddha nih cun mu na rak tuahmi vialte kha kan a si a ti na co ṭhan dih lai ti dah Bawipa Jesuh nih zei ti ahohmanh bia va ceih hna hlah zeiruangah na ceih zaten ceih ṭhan na si lai ti cucu Matthai ngan pasarih a hme pakhat ni 12 ah mu ahohmanh bia va ceih hna hlah na ceih hna zaten ceih ṭhan na si lai a ti cun Rom chungah Paul nih zei ti Rom a ngan 12 ah Paul nih zei ti nangmah i na tuahmi vialte kha na cungah phan ṭhan lai ti aho nih dah biaceihnak nawl an pek Biaceihnak nawl petu na nei lo ti. Bawipa nih biaceihnak nawl kan pe lo ti. Curuangah nangmah bia an ceihtu vialte zong kha ti va ceih ṭhan hlah. Bawipa nih a ceih lai ti. Biaceihnak nawl ngeitu hi Bawipa Jesuh pakhat lawnglawng si ti. Cu Bawipa Jesuh hmanh nih zei ti vancung pennak a tuah chung vialte hi bia ka ceih lai lo ti. Vancung pennak a tuah chung ah lo vawlei dongh ni tu ah ceih te lai. Atu vancung pennak cu nawl ngai lomi kha Jesuh nih a ceih lo. An tuhmi an zun ti si. Atu nawl ngai lomi vialte Jesuh nih an ceihmi si lo. Tuhmi zun si. Na tuh ning te na zun lai ti si. Kha. Cucu tu ah Troy ah khan rak ka that lo ti a that lo. A that duh lo. That duh. Tarpa nih chimmi cu atu le na kan thah lio ah naa lawm tuk si lo me ti aw. Naa nuam tuk si lo me ti aw. Kei zong nangmah bantuk ka rak i nuam tuk ve ti mi ka rak thah lio ah khan. Atu nangmah na kan thah tikah cun ti zeitluk na ka lung fah timi na ton ve te lai. Cucu kan revival te hna hi crusade te hna hi conference te hna a man tam tuk mi si khan sual ngaichih te hna kan rak tuahmi kha sau kan kalpi kho lo tikah mi tampi nih khan sau a kal lai lo tiah rak kan ti lengmang mi kha si. Khakha a hmanmi cohlan bak dingmi a man tam tuk cu pek cawk si lo. Cunan nawlngai cu ti vancung pennak cu ti na ngai te deuh lai i na ngai te deuh lai i a ṭhawnnak na lak te deuh lai i na ngai te deuh na na rum chin lengmang chin lengmang lai i thabat kha um ti lo thabat um ti lo nawlngai ah hin pemh ahcun thabat um lo nak hmun si Zeiruah tha chuah hau lo nawlngai ah hin tha chuah pakhat hmanh hau lo Thazaang chuah kha hau bak lo nawl ngai ah hin. Ziah sia ba rian an kan fial ah te. Oh, rian fial ah te kan cu nawl ngai ti cang rian an kan fial ah ding an bawh colh cu mu. Bawh colh cu mu. Sol an kan phot ah te thazaang le nawl ngai mi a um ve a um nang hmun hna kha atu a chim ka chim mi rian fial kha si. Lungput le nawl ngai hna hmun cu ngaihthiam khi si. Ruahnak lei mind timi lei nawlngeihnak hmun cu hmuhzia thiam khi si. Hmuhzia thiam piak. Lungput lei nawlngai cu ngaihthiam. Taksa lei nawlngaih cu a si tak e ti kha. Thlarau lei nawlngaih cu Zeidah si lai kha? Kha vialte taksa, lungput, ruahpiak thiam, ngaihthiam, a si tak e ti vialte Thiang Thlarau ṭhawnnak a kan lakpiaktu khi a hrampi si. Kan i thimmi khi man zong bianak thlarau. Curuangah thlarau kha a laifang ah um lai i thlarau nih khan kan hmuhning kha Bawipa duhning ah a hmuhter lai. Mi kha aw amah hmuhning cutin aw amah hmuhning cutin a ṭha tuk ee. Ṭha tuk timi cu ṭha tuk mu sinan a ṭha tuk tinak hmual a ngei ee. Hmual a ngei deuh lo ee. Hmual a ngei lomi kha aw anih a hmuhning khi hmual ngei rih lo a no rih ka bawmh a hau. Anih a hmuhning khi hmual ngei deuh cang ka cawn a hau. Kha hmuhning mu. Lungput lei ah ka mun aw anih lungput khi a dam lo ka ngaihthiam a hau. Anih lungput khi a zaw ka ngaihthiam a hau. Anih lungput khi a dam taktak ka cawn ve hau. Kha lungput lei ah. Taksa lei ah anih dam lo pakan ka khawh piak lai. Ah anih a tha um tuk a ka bawm kho lai. Mitthawng pawl nih cun mi bawmh an duh tuk ve cu. Mi bawmh an duh tuk ve cu. Kan bawmh lai. Um ko sun te eh zeihmanh poi lo ka ti kho tuk mi. An kan bawmhmi cohlan zong kha nawl ngai si cu. Rak ka bawm hlah. Ho dah na ka ruah. Nang bawmh theng ka hau lo. Ti mu. Tu le mirang pawl cu rak ka bawm hlah ti khan kal ning si. No. Ti si mirang pawl kan bawmh lai ti no an ti ko lai. Mirang pawl cu bawmh an duh lo kha kha independent life ti si. Individual independent life. Mirang pawl cu aho bawmh hmanh a hau lo timi independent kha an i cawnpiak cang caah kha kan hmual an ngei. Atu i vancung pennak cu interdependent life ti si. Kha a ṭhawngmi le ṭhawngmi vialte kha dawtnak in kalṭi khawh si. Interdependent vancung pennak cu kalṭi cu we ti si. Kanmah. Kha kanmah kan kan bu ti zong ngah ko nain kan bu lawng si bu vialte kha kanmah ti khawh si. Kanmah bu kip ah hin tulio i khamnak thawngṭha kan ti bantuk vancung phan in a phan lo ding kan vun zoh sen bu kip ah a phan lo ding zong um kho i a phan ding zong um kho e. Sen vancung pennak ahcun bu kip ah hin vancung pennak ahcun kanmah nih kan vancung pennak kan luh hnu bu kip ah hin Pathian fa si dih. A pemh rih lomi le a pemh cangmi lawng kan i thlang. A pemh rih lomi kha Pathian fa si lo si lo a si ko nain a pemh lo. A pemh cangmi kha Pathian fa a si deuh si lo a pemh cang. Pemh cangmi pa i Pathian fa sinak hmual ngeih ning le a pemh rih lomi pa i Pathian fa sinak hmual ngeih ning kha a khat lo. Ziang siapa hrin ṭhan lomi cu Pathian fa si kho lai nan ti lai. Kan i hrin ṭhan kan timi kha hmual ngeih lei tu ah kan zoh sual ta si. Hmual ngeih kha hrin ṭhan si lo, nawl ngaih si. Nawl ngaimi hmual an nei. Hrin ṭhan cu zumhnak si. Zumhnak. Zumhnak in hrin ṭhan si, nawl ngaihnak hmual ngeih si. Hmual a ngei lomi paoh hrin ṭhan lo kan timi khi Nawl ngai le ngai lo kha hrinṭhan ah kan ruah. Nawl ngai le ngai lo cu hrinṭhan cu pennak luh ṭhawnnak. Hrinṭhan cu pa zum le zum lo kha si. A zum lomi nih pum kho hnga. Pum kho an pim lo cu. A zum le biak nan phanh kho hnga. An zum caan phanh cu sian nawl ngai kha an pemh ti lo caah pa ṭhawnnak an pemh ti lo. Voikhat cu Kan hawipa pakhat kha a pa kha zu a ding tuk i ani kha tek tu a kai. Tek tu kai engineer kai. I Kawlram cu engineer kai mi khi cu Kawlram kan lungput ahcun mu rian sangpi a co dingmi ti lungput kan nei. Thluachuah comi mu engineer simi cu siang a dih hnu ahcun co a rian ṭuan lai i lam a tuah lai i tangka tampi ngei lai timi ruahnak kan rak nei. A pa kha zu a ding tuk, zu a ding tuk, zu a ding tuk. Zu a ding tukmi fapa kha engineer si. Engineer si. Cu tikah tek tuah kai lio ah khan siangkhal ah a va tlun ah khan a pa kha zu a ding tuk i an nu kha velh a tim lengmang. Zu rit lio cu velh cu a phung si mu. An pa a ṭhat lo ca cun zu nih a tei ca si cu khakha. Zu rimi kan pa le kan nu le an velhmi kha kan pa ṭhat lo ca si lo, zu nih a tei caah. Kannih cu kha kan pa ṭha lo kan ruah cang. Cu tikah a nu le pa kha i vel hlah tiah ka ṭhen tiah a ruat nain a nu lei ah khan a thinlung a ṭan tuk caah khan a pa lei kha thinlung kha a tlawm deuh caah khan a nam sual. A nam tikah an pa kha nam tikah siangpalang ah ril aa teng. Aa teng tikah a hni vialte kha pong dih i a zolang an ti lai cu. Zolang. A pa nih zeiti engineer tekatu na kai cangka tein na ka zomhtaih. Na pa na ka serset. Chiat kan ser ti. A ihnak hmun in fapa ka chiatser. A fapa kha tekatu vun di i engineer vun ṭuan tikah kha a pa nih chiat kan ser timi kha philh kho ti lo. Philh kho ti lo. Zei a ti? Kei cu chiatsermi ka si, zeiti hmun ah thluachuah ka co ti lai lo a ti. Nupi ṭhit deng kha voikhat cu an ka chimh. Kei cu chiatsermi ka si, thluachuah ka co kho ti lai lo ee, a ti an ti. Sile keimah ka tong seh, keimah nih ka chimh lai. Ka ton lai tiah ton ka tim cu duh lo. Chiatsermi cu zei hmanh luat ti lo ti cang. Cawnpiaktu nih khan chiatsermi an luat ti lo timi an rak cawnpiak cang caah khan a lung chung a riak cang. A thi ko. A thi tak reng na an thi tak. Thi tak. Cawnpiaktu zong hi kan inn phek ah khat lo. Kan hmuhning ah khat lo. Chiatsermi an thi tiah cawnpiaktu an um ve bantuk khan kha chiatsernak kha Bawipa Jesuh nih thlenpiak khawh dih. Thlenpiak khawh dih. Cucu a ka thlenpiak kho lo tiah a ruah caah khan aa thipi. Aa thipi. A fak tuk in aa thipi. A thi timi an ka chimh i, ei, zia kan chimh hna lo maw? Keimah he tong usih. Ton ding ah ka ti lo maw? Ti a duh lo an ti. I kha lio ah a duh lomi kha zei ah ti sin bu thleidannak um caah. Thleidannak. Hi bu thleidan um tikah kha bu thleidannak ummi kha kan bu cawnpiaknak lawnglawng in a pemh ti lomi kha ani a co kho ve ti lo. Co kho ve ti lo. Kha bu thleidannak kha um loin vancung pennak siseh law cu kha zawn te ah khan kan bu chung mi thlarau lei pa nih kan bu chung mi hruaitu nih kan bu chung mi cawnpiaktu nih kan cawnpiak kho ti lomi kha Khrihfabu kip ah khan zuan hnawh ko seh law vancung pennak sa mu thlarau lei pa kip zuan hnawh ko seh law foi tung ah luat hnga foi tung luat hnga Hi nu le pa chiatsernak timi te hna hi Bawipa nih zeiti Adam kha nangmah nawl na ngai lo caah vawleipi chiatserh si a timi kha vawleipi he chim ding si lo a pekmi vialte kha chiatserh an si. A pa kha nawl a ngai lo caah a fa kha chiatserh si. Cucu Bawipa Jesuh biakam thar ah zeiti ahohmanh ka sinah a ra i keimah ka zummi cu a luat lai ti. A pa nih chiatserhmi kha a luat lai fapa kha. Kei zong ka pa nih chiat an ser maw ser lo ti cu rak hal law ka chim thiam lai lo nain hrinṭhannak ka cohlan ka pa cungah ka lungfak tuk. Ka lungfak tuk. Zei ruangah tangka na fiar ti ka theih sia cun ti fangkhat na fiar zongah fanghnih na fiar zong meithal kan kah lai ti. Tangcheu na ka chimh. Tangcheu bak in tangka fangkhat na fiar ti ka theih ahcun meithal an kah lai ti. Curuang tangcheu in tangka ka fiar lo. Khakha Bawipa Jesuh ka pemh ca chung ka pa meithal ka ka ṭih tuk caah. Curuang ka pa pawng um kha a duh bang nga tim lo. Ka nun chung ka pa pawng um lo ding khua ka khan. Ka pa he a hlatnak paoh ah um ding. Ka pa pawng um ka fiar sual sin a kah lai caah khan. Ka pa he hlatnak lawng te um ka timi ka hmet tein hin ka pu sinah ka um. Ka naupa cu ka pa sinah ummi a velh tuk ka pa nih khan. A velh tuk i tu tiang hi ka naupa cu Velh kha aa ziak tuk cang i zeitluk velh zong ah amah ning si ko. Velh kha cu amah cu aa ziak tuk cang. Thlen zei kha cu huam ti lo. Velh phung a si ti a ruah cang i velh kha aa ziak tuk cang i kan nu nih zei ti na naupa hi cu na pa nih rak velh tuk cang i velh kha thluachuah thluachuah a si le si lo thei lo na aa ziak tuk cang e ti ziak tuk cang hi velh ziak te hna tiang in kan pale nih khan an rak kan dawt. Sinain Bawipa bia an rak theih lo caah hmurka ka khat chimmi nih thluachuah pek timi khan pem ti lo. Sal na si te lai ti bantuk mu na or sal na si lai mi sal na si te lai zoh deuh khi na hmuhmi vialte na sal na si te lai kan rak i cawnpiakmi kha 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 hika hmanh zei ti zumhtlak sinak lei in an kan cawnpiak ko nain vancung pennak lei in an kan cawnpiak lo. Thazang chuah i mi vialte nang ṭuan deuh hnu lawnglawng zumhtlak si. Cacawn i zakhat ngah i midang vialte kha 60 an ngah le kanmah lawng zakhat ngah lawnglawng khan zumhtlak si. Lungput zong ah khan mi vialte dawt dih hnu lawnglawng zumhtlak si ti bantuk lei khan kan rak ruah cang. Tei dih hnu lawnglawng zumhtlak si kan rak ruah a si lo. Atu Baibal a chimmi cu tei timi lenglei tein zumhtlak si si loin chunglei tein zumhtlak si kha kan cawnpiak. Nangmah na chunglei i an hremtu vialte le an donkhamtu vialte le chiatsernak na tonmi vialte kha Bawipa Jesuh min in na thlen lai i na lung chungah sikduhnak a rat tikah khan ngaihthiamnak na thlen lai. Na lung chungah hmuhsualnak a rat tikah khan hmuhpiak zia thiamnak in thlen lai. Hika lei paoh cu hmuhpiak zia thiamnak nih khan a damter. Hika lei paohpaoh hi cu ngaihthiamnak nih a damter. Taksa lei paohpaoh hi cu tunai mu a si tak e timi te khi discipline khi a si tak timi nih a damter. Discipline timi cu mah le mah kha i tei si ko cu. Tei si ko cu. Thlarau cu nawlngaih pakhatnak a chiami nih thadamnak an phan lengmang ko lai. Nawl a ngaimi nih. Bawipa cu cawng piak ko seh.